Četvrto je zadnje pravilo od pravila nun sa sukunom i tenvina jeste al-ihfa. Ma ta'rifu al-ihfa i lugatan wa istilahan. Kako glasi definicija ihfa u jeziku i terminologiji? Al-ihfa u lugatan as-satr. Ihfa u jeziku označava satr ili prikrivanje. واصطلاحا نطق الحرف بصفة بين الإظهار والإدغام. A u terminologiji označava izgovor harfa takvim svojstvom koje je između svojstva idhara i idgama. Arin an at-tashdid, koji je bez tešdida, ma'a baqa'i al-gunna, uz ostatak gunnata ili nazalizacije, fil harfi al-awwal, i to u prvom slovu. Dakle, izgovor harfa takvim svojstvom koji je između svojstva idhara i idgama i koji na sebi nema tešdida, uz ostatak nazalizacije, i to na prvom slovu. Fa idha jaa ba'da an-nun sakinati aw at-tanwin harfun min al-huruf al-hija'iyyah al-baqiyah, pa kada dođe nakon nuna sa sukunom ili tenvina slovo od preostalih slova arapske abecede koje još do sada nismo spominjali, fa yajibu ikhfa'u an-nun sakinati aw at-tanwin, tada je obaveza da se ispolji nun sa sukunom ili tenvin u obliku ihfa'a ma baqa'i al-gunnati fihima, i to uz ostatak gunnata ili nazalizacije na njima dvoma. Ma hurufu al-ikhfa, koja su to slova ovog pravila ihfa'a? Hurufu al-ikhfa'i hiya awailu kalimati hadha al-bayt. Slova ihfa'a su prva slova sljedećih riječi ove strofe. A strofa glasi: صف ذا ثنا كم جاد شخص قد سما دم طيبا زد في تقى ضع ظالما. Dakle, svako slovo ili svako prvo slovo od svih ovih riječi označava jedno slovo od slova ihfa'a. A od primjera imamo za slovo sad: min sadaqatin, min sadaqatin. قاعا صفصفا، قاعا صفصفا. za slovo ذال: من ذا الذي، من ذا الذي. عزيز ذو انتقام، عزيز ذو انتقام. za slovo ثاء: منثورا، منثورا. أزواجا ثلاثة، أزواجا ثلاثة. za slovo kaf: من كان، من كان. كتاب كريم، كتاب كريم. za slovo jim: من جاء، من جاء. فصبر جميل، فصبر جميل. za slovo shin: من شر ما خلق، من شر ما خلق. جبارا شقيا، جبارا شقيا. za slovo qaf: من قبل، من قبل. عذاب قريب، عذاب قريب. za slovo sin: ولئن سألتهم، ولئن سألتهم. قولا سديدا، قولا سديدا. za slovo dal: من ديارهم، من ديارهم. كأسا دهاقا، كأسا دهاقا. za slovo ta: انطلقوا، انطلقوا. حلالا طيبا، حلالا طيبا. za slovo zaj: بما أنزل، بما أنزل. نفسا زكية، نفسا زكية. za slovo fa: من فضة، من فضة. عاقرا فهب، عاقرا فهب. za slovo ta: أنتم، أنتم. جنات تجري من تحتها
جنات تجري من تحتها. زسلو الضاد. ومن ضل قوما ضالين. زسلو الضاء. من ظهير ظلا ظليلا